الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويخلق أبد الآبدين ودهر الداهر. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata ia, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, telah bersabda Nabi, لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم. Janganlah mandi salah satu dari kalian في الماء الدائم, pada air yang tenang, وهو جنب, walhal ia dalam keadaan junub. أخرجه مسلم. وللبخاري, dan riwayat Bukhari, لا يبولن أحدكم, janganlah kancing salah satu di antara kalian, في الماء الدائم, pada air yang tenang, الذي لا يجري, yang tidak mengalir itu air, ثم يغتسل فيه, lalu ia mandi pada air itu. ولمسلم منه. ولأبي داود, dan bagi riwayat Abu Dawud, ولا يغتسل فيه من الجنابة, tidak diperkenankan mandi junub di situ. Nah, jadi pertama dulu lah kita catat rijal. Apa nang kita ambil pahaman daripada hadis itu tah? يستفاد Waktu akan buhan itu petugas musala tah, berasih di muka musala sini tah. يستفاد منه, diambil faidah daripadanya. النهي عن الجمع من البول. Nah, jadi diambil faidah larangan daripada mengumpul من البول, daripada bakamih, في الماء الراكد, pada air nang tenang, والاغتسال فيه, dan mandi. Jadi kayak ini, apa ngarannya, bilanya ikam nih lah bakamih di banyu nang tenang, contoh misalnya kolam renang. Lah, contoh misalnya kolam renang, lalu ikam bakamih di situ, mandi di situ jua pulang. Berarti bakumur-kumur pulang. Nah, itu nang dilarang, kayak itu tah, itu nang dilarang. Jadi bakamih dan mandi di situ. أما النهي عن البول فيه, adapun larangan daripada bakamih, فيه, padanya nang air nang tenang tadi. Contoh kayak kolam renang tadi. بانفراده, dengan tersendirinya. Artinya bakamih aja, masalah larangan bakamih di air nang tenang. Bukan masalah mandi, masalah bakamih di air nang tenang. فيستفاد, maka diambil faidah من رواية, daripada riwayat Fayustafadu, maka diambil faedah, min riwayati, daripada riwayat Muslim, min riwayati Muslimin, daripada riwayat Muslim. Annahu, bahwasanya, naha, melarang Nabi, anil bauli fil ma'ir rakid, daripada bakamih pada air nang tenang. Wa naha, dan Nabi menegah. Dan Nabi menegah anil ightisal fihi, daripada mandi pada air nang tenang. Wa huwa junubun, walhal inya junub, air nang kada mangalir. Wa hadzan nahyu, ini larangan, lil karahah, oh, makruh. Jadi jar Nabi, jangan ikam bakamih di air nang tenang. Nah, jangan-jangannya itu makruh. Fil ma'il katsir, pada air nang banyak. Berarti mun ikam bakamih di banyu di kolam renang, nah itu makruh hukumnya. Jadi bila handak bakamih itu ke WC dahulu, kasihan orang. Kenapa pena panas ya? Walit tahrim fil qalil, dan hukumnya haram pada banyu nang sedikit. Contoh misalnya nih, ayo banyu sedikit itu kan banyu nang kurang daripada dua kullah tuh lah, haram hukumnya bakamih situ. Misalnya di bak mandi, lalu mandi di bak mandi, lalu bakamih di situ. Apa ngarannya wahini, bathtub kah apa ngarannya? Bathtub kah apa ngarannya itu lah? Nah, bakamih di situ, nah itu hukumnya haram. Kenapa? Karena itu banyu kada sampai dua kullah di situ. Nah, sudah. Tik. Jadi, ada hadis Nabi nih lah. Jadi masing-masing ulama memaham dengan kalimah. Coba kita catat di sini. Jadi jar Nabi, la yabulan, la yabulanna, la yabulanna ahadukum, jar Nabi. La yabulanna, itu hadis tadi. Na ahadukum. Terus sampai ada hadis riwayat siapa tadi nih? Walil Bukhari kah jar? Walil Bukhari, nih lil Bukhari. Hadis riwayat lil Bukhari. Anu Madan, pakai nang ini aja Madan. La yabulanna ahadukum. Mana tadi? Lalu riwayat hadis Bukhari, summa yaghtasil, kalimahnya summa. Summa yaghtasil, yaghtasil. Nah, amun riwayat Imam Bukhari berarti ini menunjukakan, apa ngarannya? Tahrimut tasyrik, yaitu telah tahrimut tasyrik, haram mengumpulkan bainal bauli wal ghusli. Bainal bauli wal ghusli fil ma'ir rakidi. Bila kalimahnya summa. Jadi bilanya kalimahnya summa, di ini nih, summanya nih ini nah. Berarti kayak ini haram bakamih di tempat nang kada mengalir dan ikam mandi di situ, tuh haram. Tetapi amun bakamih aja kada mandi atau mandi aja kada bakamih, kada haram berarti. Nah, menurut nang kalimat di dalam walil Bukhari. Tetapi ada jua pulang napa kalimat nang ada di wali Muslim. Wali Muslim atau wali Abi Daud. Nah, ini karena kita belajar jua pulang lah sarah Abi Daud, apa hadis Abi Daud, Sunan Abi Daud kaitu tah. Nah, napa? La yabulanna ahadukum, tapi di situ kalimahnya napa jar? Wala ya lah. Wala. Nah, kaitu. Wala yaghtasilu. Wala yaghtasilu. Nah, ini menunjukkan apa? Tahrimul bauli Tahrimul bauli fihi wa tahrimul ghusli fihi. Di muka musala anu ya Faisal ya, di muka musala ya jua lah, berbagi tugas di muka musala. Nah, contoh. Nah, jadi menurut Imam Bukhari, menurut hadis riwayat Imam Bukhari, nang haram itu apabila ikam bakamih dan mandi di situ, bakamih di situ, mandi di situ. Berarti menurut hadis riwayat Imam Bukhari, amun urang bakamih aja kada mandi atau mandi aja di air nang napa ngarannya? Air napa tadi? Air tenang kah? Nah, itu kada haram kaya itu. Tapi menurut hadis riwayat Muslim lawan Abi Daud, mandi aja haram jua, bakamih aja haram jua di situ. Nah, itu. Di situ tuh maksudnya lah di air nang napa tadi? Air nang tenang, air nang tenang, air nang kada mengalir. Nah, itu lah. Terus. Wa an rajulin, dan dari seorang laki-laki, sahiban Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang bersahabat ia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ia berkata, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah melarang oleh Nabi, ay yaghtasilal mar'atu, bahwa mandi oleh seorang perempuan, bifadlir rajuli, dengan sisa air laki-laki, awir rajulu bifadlil mar'ah, atau mandi laki-laki dengan sisa air perempuan. Wal yaghtarifa jami'an, dan hendaklah keduanya mengambil air, jami'an, hal keadaan bersamaan. Akhrajahu Abu Dawud wan Nasa'i. Telah meriwayatkan akan hadis ini oleh Abu Dawud dan Nasa'i. Wa isnaduhu sahih, dan sanadnya adalah sahih. Aku belajar isnaduhu sahih itu sama dengan rijaluhu siqat. Rijal itu perawinya. Jadi bilanya ada isnaduhu sahih, jar sanadnya itu sahih, itu sama dengan rijaluhu siqatun. Perawinya itu siqah. Satu, dua. Nah, jadi sama dengan, kurangi anunya, bassnya. Nah, jadi sama dengan rijaluhu siqatun. Rijalnya itu kawa dipercaya. Artinya orang-orang nang merawikannya itu kawa dipercaya. Nah, sama tak? Jadi barangkali di ibarat lain ada rijaluhu siqatun. Nah, itu. Di situ kita catat pulang. Jadi Nabi melarang, jar, tapi ingatakanlah, naha-nahanya itu makruh tanzih, ikam catat. Jadi Nabi melarang artinya itu bukan haram, tapi makruh tanzih. Nya ada makruh tuh ada dua. Bassnya kurangi lagi. Jadi apa ngarannya? Makruh tuh ada dua, ada ngarannya makruh tahrim, ada ngarannya makruh tanzih. Makruh tahrim tuh jar kita parak banar lagi lawan haram. Kaya guring habis subuh, guring sesudah asar. Nah, itu makruh tuh, tapi makruhnya makruh tahrim kaitu tah. Sama nang sembahyang napa ngarannya tah? Sembahyang sesudah sembahyang subuh, sembahyang sesudah sembahyang napa? Asar. Nah, itu sama tak? Nah, ada di sini makruhnya makruh tanzih. Wa turjumatuhu, wa turjumatuhu annan nahya, bahwasanya larangan, an tatahhuri kullin, an tatahhuri kullin an, annan nahya an tatahhuri tuhri, an tatahhuri kullin minar rajuli wal mar'ati, minar rajuli wal mar'ati bi fadli tuhuril akhar, bi fadli tuhuril akhar. Nah, jadi hadis di sini menunjukakan Nabi melarang kita mandi bakas banyu mandi bini atau bini mandi bakas banyu mandi laki. Laki tuntung mandi ada sisa banyu lalu dipakai, atau bini mandi lalu ada sisa banyu lalu laki memakai. Nah, jar Nabi jangan, jar Nabi kaya itu telah. Wa jawaza tatahhurihima, wa jawaza tatahhurihima, dan bulih bersuci keduanya, dua laki bini nih, min ina'in wahid, daripada satu wadah. Jadi jar Nabi mun handak mandi ikam beimbai. Nah, ini kan keromantisan jua nih lah. Nah itu, jadi bukan sekadar guring aja beimbai. Napa? Makan pun beimbai. Napa lagi? Mandi pun beimbai, jar Nabi nang kaya itu ta. Mun handak jar Nabi mandi ikam beimbai. Nah, jangan nang bakas bini atau bakas laki kaya itu. Fi waqtin wahidin, pada waktu nang sama pulang. Mandi beimbainya pada waktu nang sama. Nah, kaya itu tah pelajarannya. Cuma di situ an rajulin jar ikam catat. Itu ngarannya sanad ngarannya. Coba catat lah an rajulin. Sudah titik-titik di situ. Kada, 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 kada. Itu tadi nang di kitabnya tadi, di hadisnya tadi. Kada usah, kada usah. Ah, iya, iya, iya. Sudah. An rajulin ya, ada kalau di hadisnya tadi itu dari laki-laki. Nah, itu ngarannya mubham ngarannya. Kada diketahui orangnya siapa. Nah, itu tah, kada diketahui orangnya siapa. Nah, itu ngarannya mubham. Mubham itu samar. Laki-laki, laki-laki siapa maksudnya nang kaya itu tah. Nah, ikam catat itu ngarannya sanad. An rajulin tuh nah di atas sanad. Lalu kan umbah perkataan Nabi, apa perkataan Nabi? Naha Rasulullah. Ikam catat matan di situ. Nah, ikam catat matan. Jadi tahu sudah nang mana sanad, nang mana kanyamannya. Nang mana sanad, nang mana matan. Lah, jadi sanad itu ya nang parawi itu nah, tukang rawi itu sanad ngarannya. Ulun ujar anu, anu ujar anu, anu ujar anu, anu ujar anu, ujar ayah. Nah, itu ngarannya sanad ngarannya. Nah, itu. Adapun matan, barasihi WC. Ulun ujar anu, anu ujar anu, anu ujar ayah, barasihi WC. Barasihi WC itu ngarannya matan hadis ngarannya. Adapun ulun ujar anu, ujar anu, ujar anu itu ngarannya sanad hadis ngarannya. Nah, di dalam usul hadis kelas 3 Ulya, kelas 3 Uston lah belajar itu mubham. Mubham ada dua. Ada ngarannya mubham fis sanad ngarannya. Lah. Ada ngarannya mubham fis sanad, samarnya itu di sanad. Contohnya tuh nah, dari laki-laki. Siapa laki-laki ini nih? Itu kan kita kada tahu tah. Dari laki-laki, siapa laki-laki ini nih? Nah, mubham fis sanad ngarannya. Nah, nomor dua ada ngarannya pulang mubham fil matan. Mubham fil matan nih kaya ini. Telah datang laki-laki. Jadi bersabda Rasulullah atau berkata Abdullah bin Umar, telah datang laki-laki. Itu ngarannya mubham fil matan ngarannya. Nah, amun mubham fil matan, fil matan tadilah di dalam teksnya aku bakisah misalnya ada ikam laki-laki datang ke wadahku membawa anu, misalnya kaya itu tah. Ah, ada kam laki-laki. Nah, itu ngarannya mubham fil matan ngarannya. Siapa laki-laki itu? Nah, itu. Nah, amun mubham fil matan itu kada apa-apa. Kaya itu tah. Kada apa-apa, kada jadi masalah. Bahkan banyak mun kita belajar di dalam hadis Bukhari. Bukhari kayu apa kayu? Tutup lawangnya di belakang, tutup lawangnya. Amun kita belajar di dalam hadis Bukhari, napa ngarannya nih? Banyak tuh kalau kada salah tuh lah, banyak kita menemui nang mubham fil matan tuh. Nah, ternyata kada apa-apa. Itu. Nah, adapun mubham fis sanad, mubham fis sanad pulang. Panahakan dua. Ada sahabat, kemudian ada selain sahabat. Jadi ada sahabat, ada selain sahabat. Amun sahabat kada apa-apa jua pulang. Contoh nang ini nah. An rajulin, daripada laki-laki. Laki-laki sahiban Nabi, yang mengawani ia akan Nabi, yang menyertai ia akan Nabi. Laki-laki nang bersama Nabi, iya nang ngarannya napa? Sahabat ngarannya. Nah, jadi amun mubham fis sanad, sanadnya itu sahabat, itu kada apa-apa. Tapi amun mubham fis sanad, tapi selain sahabat, nah ini nang kada boleh. Nah, ini kada boleh. Jadi mubham fis sanad, sanadnya itu adalah sahabat nang dimubhamakan. Nah, itu kada apa-apa. Tetapi amun nang dimubhamkannya itu selain sahabat, dari laki-laki, laki-laki dari anu, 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 sampai ke Rasulullah, berarti kan laki-laki tadi bukan sahabat. Nah, itu memudorotakan. Nah, itu telah, itu memudorotakan. Nah, jelasnya lah. Terus lagi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم, sesungguhnya Nabi, كان, dahulunya Nabi, يغتسل بفضل ميمونة, pernah mandi dengan bekas air Maimunah radhiyallahu Maimunah anha. Ini ngaran sidin Barrah ngarannya lah. Jadi Maimunah itu ngarannya, ngaran sidin adalah Barrah. Jadi nang mengarani Maimunah ya Rasulullah. Nah, itu tah. Jadi nang mengarani sidin jadi ngaran Maimunah tah ya Rasulullah. Dan Maimunah ini adalah acil Abdullah bin Abbas. Nah, itu tah, acil Abdullah bin Abbas. Kalau kada salah lah, Sayyidatuna Maimunah ini nang istri terakhir Rasulullah. Karena kalau kada salah jar, ولم يتزوج بعدها jar. Sidin kada kawin, Nabi kada kawin sesudah Maimunah. Ini Nabi kawin lawan Maimunah ini tahun nang ke-7. Kan Nabi meninggal tahun nang ke-10. Jadi Nabi meninggal tahun nang ke-10, Nabi mengawini Siti Maimunah nang asalnya ngaran sidin Barrah itu di tahun nang ke-7. Berarti antara perkawinan Nabi lawan Maimunah dengan wafatnya Rasulullah itu beda 3 tahun. Jadi umbah Nabi mengawini Maimunah 3 tahun lalu Nabi meninggal dunia. Nah, itu tah. Terus. ولأصحاب السنن, dan menurut ashab sunan, اغتسل بعض أزواج النبي, pernah mandi oleh sebagian istri Nabi, في جفنة, pada satu tempat air. Wadah besar, jafnah tu wadah besar. فجاء, lalu datang Nabi, يغتسل منها, mandi. ليغتسل. يغتسل منها, mandi Nabi, منها, darinya jafnah. فقالت, lalu berkata istri Nabi, إني كنت جنبا, sesungguhnya adalah aku junub. فقال, bersabda Nabi, إن الماء لا يجنب, sesungguhnya air. يجنب، لا يجنب. إن الماء لا يجنب, sesungguhnya air tidak ikut junub. وصححه الترمذي وابن خزيمة. Mensahihkan akan hadis ini oleh Imam Tirmidzi dan Ibnu Khuzaimah. Nah, jadi kayak inilah. Sebahagian istri Nabi pernah mandi pada wadah besar. Jadi mandi di wadah nang ganal. Ya, jadi kita modelnya model kayak nang bathtub kan, apa ngarannya tuh? Rancak di hotel-hotel tuh ada rancak tuh, hotel-hotel nang mewah tuh lah. Rumah-rumah orang sugih. Nah, jadi umbah itu Nabi, umbah tuntung bini Nabi tadi mandi, lalu Nabi mandi jua pulang di situ. Nah, berarti Nabi ini mandi bakas banyu mandi bini. Jadi bini Nabi mandi, tuntung bini Nabi mandi, lalu Nabi mandi pulang. Berarti kan Nabi ini mandi bakas banyu bini Nabi mandi. Lalu ujar bini Nabi, "Ulun Nabi ai junub." Artinya ulun ini mandi di sini bakas junub. Bukan mandi biasa Nabi ai. Ulun ini mandi bakas junub. Lalu ujar Nabi, "Innal ma'a la yajnubu." Bahwasanya air la yajnubu. Makna yang nyamannya kayak ini. La yajnubu tuh tidak menjadi najis. Jadi la yajnubu tuh tidak menjadi, jadi jar Nabi kada najis jua. Kada Nabi ai, ulun Nabi ai bakas junub mandi di sini tadi. Jar Nabi bahwasanya air kada najis jua, jadi boleh ya aku mandi di sini. Nah, di sini coba kita lihat lah. Di hadis nang keenam, di hadis nang keenam tadi, hadis tadi nomor 6. Nabi melarang kita untuk mandi bakas banyu bini atau bini mandi bakas banyu laki. Jar Nabi jangan. Sakalinya di hadis nang ketujuh, di hadis nang ketujuh, Nabi mandi bakas napa? Banyu bini. Di hadis nang keenam, coba ikam catat. Di hadis nang keenam Nabi melarang. Di hadis nang ketujuh Nabi memperbuat. Nah, kayapa caranya nih kita nih? Di hadis nang keenam Nabi melarang mandi, ya Allah. Artinya bakas banyu laki, laki bakas banyu bini. Di hadis nang ketujuh sakalinya Nabi mandi bakas banyu bini sidin. Gitu. Nah, jadi bilanya ada nang kaitu menunjukakan larangan-larangannya nang di hadis keenam. Nabi melarang jar. Larangannya itu adalah makruh tanzih. Berarti larangan Nabi bukan haram. Nah itu, makanya tadi cukup naha, naha, ikam catat makruh tanzih. Artinya larangannya itu makruh tanzih, bukan haram kada. Makruh tanzih. Bulih lah, bulih ai, tapi makruh. Nah, itu, bulih ai, tapi makruh. Jaka hanya Nabi kada memperbuat lalu, berarti bisa nahanya itu bisa makruh tahrim, bisa haram akhirnya. Kenapa? Nabi kada memperbuat. Nah, sakalinya Nabi memperbuat, napa? Nabi handak memadahakan berarti makruhnya tuh makruh tanzih. Artinya bulih haja ikam mandi bakas sisa bini, bini mandi bakas sisa laki, bulih haja. Tetapi jar Nabi, amun kawa tuh jangan pang. Ya itu tah. Tapi bulih lah, bulih ai. Model nang kaya ini. Nabi jar melarang minum berdiri. Ternyata Nabi pernah minum berdiri. Padahal Nabi melarang minum berdiri. Tapi Nabi pernah minum berdiri. Oh, tapi itu ulama banyak jua maanukan. Nomor satu ada memadahakan berarti minum berdiri boleh, tetapi nang bagusnya napa? Jangan berdiri. Tapi boleh lah minum berdiri, boleh ya, tapi nang bagusnya jangan berdiri. Itu nomor satu. Ada jua nang memadahakan pulang kenapa jadi Nabi berdiri, karena kisahnya tempatnya najis. Kan bilanya tempat nih lah, contoh misalnya kita berjalan ke suatu tempat, nang di tempat itu banyak tahi ayam misalnya, bah kita koler beduduk. Kalau pina rigat baju atau apa, baik berdiri sudah ai. Nah kayak itu. Makanya kenapa Nabi jadi minum berdiri, memadahakan bulih haja. Itu alasan pertama minum berdiri itu. Cuma nang bagusnya beduduk. Atau bisa jua ada jua ulama nang mentafsirakan Nabi minum berdiri adalah barangkali tempatnya najis. Nah itu tah, tempatnya najis ya nang Nabi akhirnya minum berdiri, ada jua nang kayak itu. Nah, kita bawa nang kayak ini. Nabi melarang mandi bakas sisa bini. Ternyata Nabi mandi bakas sisa bini, artinya mandi bakas sisa bini itu bulih haja, tapi nang bagusnya jangan kayak itu. Terus. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Nabi, tuhuru ina'i ahadikum, suci lagi mensucikannya, Cara mensucikan. Cara mensucikannya tempat air salah satu dari kalian, idza walagha fihil kalbu, apabila dijilat padanya itu wadah oleh anjing, ayyaghsilahu sab'a marratin, bahwa membasuh ia akan wadah itu, sab'a marratin, tujuh kali. Ulahunna bitturabi, yang awal-awalnya dengan dicampur tanah. Akhrajahu Muslim. Wa fi lafzin lahu, dan pada satu lafaz baginya, falyuriqhu, maka hendaklah ia membuang air itu. Walit Tirmidzi ukhrahunna au ulahunna, yang terakhir atau yang pertama. Nah, jadi pulang tentang cara mensuciakan najis nih lah, anjing. Jadi kayak ini dulu. Najis itu ada tiga ya kalo lah, najis tuh ada tiga. Ini bubuhan SD gin tahu ini. Ada ngarannya najis mukhaffafah, ada ngarannya najis mutawassithah, adanya ngarannya najis mughalladhah. Nah, najis mughalladhah itu jar kita ya najis anjing lawan najis babi. Baik itu tahinya, kamihnya, atau basahan awaknya, atau apa ngarannya, jilatannya, ya itu tuh lah. Tapi mun anjingnya kada basah, kada berpindah najis itu ke wadah kita. Anjingnya tanah, misalnya anjingnya karing, lalu tajapai kah? Nah, itu kada berpindah. Kenapa? Karena berpindahnya najis itu dengan kotoran, dengan basah. Jadi berpindahnya najis itu dengan basah. Amun karing, kada apa-apa. Contoh misalnya kayak ini ada tahi cacak. Ada tahi cacak karing. Bakas dimasukakan ke mana, misalnya ke oven kah, ini jadi karing nih lah. Atau harinya panas banar dah. Atau jangankan tahi cacak, tahi kucing dah. Karing misalnya, tangan kita karing, tahi kucing karing, japai aja. Maka tangan kita kada najis. Kenapa? Karena sama-sama karing. Kayak itu. Tapi bilanya ada salah satunya nang basah, entah tahi kucingnya kah nang basah, tangan kita karing, berarti tangan kita najis. Atau tahi kucingnya karing, tangan kita basah, berarti tangan kita najis jua. Napa lagi tahi kucingnya basah, tangan kita basah, maginnya najis. Nah, itu tah. Jadi najisnya itu salah satunya basah atau keduanya basah. Mun sama-sama karing, maka kada berpindah kenajisannya, kada najis kayak itu tah. Kayak itu jua anjing. Anjing itu najis bilanya kita tajapai kulitnya kah basah, atau tangan kita nang basah, atau kita dijilatnya, atau tajapai apa misalnya, ludahnya tadi ya kalo lah. Nah, itu. Sudah, atau tahinya atau kamihnya. Nah, kemudian cara mensucikannya pang kayak apa? Jadi jar Nabi, cara mensucikan wadah salah seorang ikam, salah seorang kamu, bilanya anjing menjilat dibasuh tujuh kali. Nah, nang pertamanya, salah satunya, ulahunna, salah satunya yaitu dengan apa? Dengan tanah. Nah, jadi tujuh kali basuh. Nah, salah satunya dengan tanah. Nang bagusnya itu tanah tuh jangan di akhir pang. Kenapa? Karena mun ikam maandak tanah di akhir, berarti kena menambahi pulang basuhan nang kedelapan. Karena basuhan nang ketujuh ikam andaki tanah. Tanah lawan apa ngarannya nih? Lawan banyu nih. Akhirnya piring itu kena berubah menjadi rigat pulang. Basuh tujuh kali, basuh tujuh kali. Sekalinya nang terakhir dengan tanah, berarti ikam harus pulang menambah nang kedelapan. Kenapa? Supaya memberasihi nang bakas tanah. Jadi nang bagusnya tanah itu ya barang aja di pemulaan kaandak atau di tengah kah, di nomor 5 kah misalnya ya lah. Jadi nomor 6 lawan nomor 7 itu menghilangkan anu ya lagi, menghilangkan nang tanahnya ya lagi. Itu tadi selain menghilangkan najisnya, di samping itu jua menghilangkan tanahnya. Di dalam fikih itu cara tanah itu, cara mentanahi wadah kayak apa? Ada tiga cara. Yalah, ada tiga cara. Kan salah satunya lawan tanah jar. Jadi ada tiga cara. Cara pertama, ikam andak tanah di piring, kemudian ikam datangkan banyu. Lah, ikam andaki tanah di piring, kemudian ikam datangkan banyu. Itu cara pertama. Jadi ini piring ini misalnya bakas dijilat anjing atau bakas dijilat babi, maka piring ini ikam andaki tanah. Tanah, kemudian datangakan banyu, selesai permasalahan. Itu tuh, selesai permasalahan. Itu nomor satu. Nomor dua, cara nomor dua, andaki banyu, lalu datangakan tanah, bepaling. Andaki banyu, lalu datangakan tanah. Nah, itu cara nomor dua. Nih nah, piring nih nah, andaki banyu. Kemudian hanya ikam datangkan tanah. Nah, sama aja jua ngarannya, pakai banyu tanah jua ngarannya. Itu cara nomor dua. Atau cara nomor tiga, anu, becampur dulu. Banyu lawan tanah campur, kemudian tumpahakan ke piring nang bakas dijilat oleh anjing tadi. Bisa jua. Itu ada tiga cara. Nah, itu telah. Nah, hanyar kita membahas masalahnya kayak ini. Hukum lah. Hukum itu ada ngarannya hukum ta'abbudi ngarannya tah. Ta'abbudi ini kada kawa diakal-akali. Jadi hukum itu ada dua. Hukum ada ngarannya ta'abbudi, ada ngarannya ta'akuli. Ta'akuli. Anu, ta'akuli ini jar bahasa kitanya kawa diakal, apa yuk, bukan kawa diakali. Apa ngarannya? Masuk akal, kayak itu tah. Masuk akal. Contoh misalnya kayak ini. Kanapa yuk jadi umbah bahera wajib babasuh? Ya masuk akal. Kanapa? Karena mun ikam bahera kada babasuh, lemot burit. Kan kayak itu tuh masuk akal ngarannya. Bahkan bilanya kada lingis babasuh jar urang bahari, napa, bakarmi kah ngarannya tah? Nah, itu kan masuk akal ngarannya. Ada ta'abbudi itu model kada masuk akal. Contoh kayak tawaf tah. Tawaf tuh termasuk ta'abbudi. Kada masuk akal. Apa yuk kita tuh yuk? Kanapa jadi nang putar-putar tujuh kali atau antara napa ngarannya, Sofa Marwah kah? Sofa Marwah. Nah, itu kan ta'abbudi tuh, kada masuk akal. Apa yuk, kenapa yuk jadi antara Sofa Marwah? Ya bujur pang dahulu kisah Nabi Ismail lawan Siti Hajar ya. Cuma kitanya tuh nah apa fungsinya tuh nah? Nah, itu. Nah, itu ngarannya ta'abbudi. Bahkan ujar ulama nang ta'abbudi ini nang afdol. Nang ta'abbudi ini nang afdol. Kenapa ta'abbudi afdol? Jawabannya karena kita melaksanakan itu bukan karena akal, tapi karena Allah nang menyuruh. Nah, itu. Adapun ta'akuli bisa jua kita mengerjakannya anu karena oh cocok aja, masuk akal aja, masuk akal aja. Nah, modelnya nang kayak itu tah. Nah, hanyar masalah membasuh tujuh basuhan. Adalah membasuh tujuh basuhan gitu tah. Membasuh tujuh basuhan. Nang salah satu dengan tanah. Nah, ini ada nang memadahakan itu adalah hukumnya ta'akuli. Masuk akal. Ada jua nang memadahakan membasuh itu ta'abbudi. Anu, karena perintah Allah lalu kita basuh tujuh. Tapi ada jua nang memadahakan itu ta'akuli. Karena masuk akal. Kenapa jadi basuhannya nang bakas dijilat anjing itu tujuh kali? Jawabannya masuk akal. Nah, ini termasuk mukjizat Nabi nih. Kenapa? Karena dahulu kan kadada nang teleskop kah ngarannya tah? Nang meneliti, kan ada tahu ini nang teleskop napa-napa kah jar. Bilanya makan mie jar bakaring, itu napa ngarannya, ada kumannya bagarak kah? Nah, kayak itu tah. Makanya dirandam jar biasanya kayak itu tah. Tapi mun kawa kada usah jua jar kayak itu tah. Ada teleskop. Nabi dahulu kada ada teleskop. Tapi Nabi tahu, jar Nabi, bilanya bakas dijilat anjing lah, basuh tujuh kali. Kenapa? Karena secara kedokteran ludah anjing itu mengandung kuman. Nah, kumannya itu pulang kada kawa kecuali dengan basuhan nang bercampur tanah. Ikam berapa kali ja membasuh pakai banyu, tetap kada kawa, kada kawa hilang kumannya, tetap masih behinggap kumannya. Nah, kuman nang kaya apa nih lah pakai, padahal sudah disimbur lawan banyu sudah, cuma tetap ada kuman di situ. Itu secara penelitian berarti ini termasuk mukjizatnya Rasulullah. Ham kawa diakal-akali. Jadi membasuh tujuh kali basuhan, salah satu dengan tanah, itu ta'akuli, kawa diakali, karena memang anu, kuman nang bakas jilatan anjing itu kada kawa dibunuh kecuali dengan banyu nang bercampur tanah. Nah, itu. Kawa ta'akuli ngarannya. Tapi ada jua nang memadahakan ta'abudi. Allah Ta'ala pang menyuruh, Rasulullah pang nang menyuruh membasuh apa, jilatan anjing itu lawan tanah, salah satunya Rasulullah pang nang menyuruh. Nah, berarti itu ngarannya ta'abudi ngarannya. Nah, itu ta'abudi ngarannya. Kenapa jadi membasuh anu jar? Oh, itu ta'akuli, karena ada kawa masuk akal. Nah, itu lah. Nah, dikit lagi terus. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, sesungguhnya Nabi bersabda, في الهرة, tentang kucing, إنها ليست. Cuma masalah anjing nih lah, ada jua nang memadahakan apa, Imam Malik, adalah pendapat Imam Malik, masalah anjing itu suci. Makanya anjing lawan babi ya bujur pang najis mughalladhah nih lah. Cuma bebagusan nang mana? Sakalinya talabih tabagus anjing daripada babi pulang. Nah, itu tah, tabagus anjing daripada babi, tapi ya kada bagus pang keduanya jua kaya itu tah. Cuma tabagus anjing. Kenapa yu jadi tabagus anjing yu? Ya di antaranya barangkali nih lah karena ada ngarannya anjing ashabul kahfi, amun babi kadada babi napa? Nah, ada babi ngepet. Nah, itu wara nang ada kaitu tah, kadada anjing ashabul kahfi kaitu tah. Kadada babi ashabul kahfi ya kalo. Nah, itu. Jadi masih tabagus anjing daripada babi. Kenapa? Ada anjing ashabul kahfi. Itu nomor satu. Nomor dua, karena ada pendapat Imam Malik memadahakan anjing itu suci. Nah, itu. Makanya ujar Imam Malik, kan pendapat Imam Malik anjing itu suci. Tapi tetap napa, bilanya dijilat anjing, piring wajib dibasuh tujuh kali. Kenapa? Ya jar Imam Malik tadi, anu, perkara ta'abudi tadi. Allah Ta'ala nang menyuruh, sudah selesai nang kaya itu. Nah, itu. Amun kita memadahakan anjing itu najis. Lalu kenapa jadi membasuh tujuh kali? Ya ta'akuli tadi. Kawa masuk akal karena anjing itu mengandung kuman nang kada kawa dibunuh kecuali dengan banyu bercampur tanah. Nah, itu modelnya nang kaya itu. Amun jumhur ulama, anjing tu saikungan awak najis. Pendapat jumhur, pendapat Imam Malik suci. Nah, itu jadi ada dua lah alasan kenapa jadi anjing itu lebih hebat daripada babi, karena ada ngarannya anjing ashabul kahfi masuk surga, babi kadada pang pakai masuk surga nih. Kemudian nomor dua, pendapat Imam Malik, anjing itu adalah suci. Nah, itu. Langsung. Nah, sudah. Kemudian pulang, nah, pulang. Terus baca lagi. إنها ليست بنجس. Sesungguhnya kucing tidaklah ia najis. إنما, dan hanya saja, هي, ia kucing, من الطوافين عليكم, termasuk hewan yang mundar-mandir atas kalian. أخرجه الأربعة, meriwayatkan akannya oleh imam yang empat. وصححه الترمذي وابن خزيمة, dan mensahihkan akan ini hadis oleh Imam Tirmidzi dan Ibnu Khuzaimah. Nah, jadi gini pulang lah. Jadi jar Nabi, إنها ليست بنجس. Kucing itu kada najis. إنما هي من الطوافين عليكم. Karena kucing itu termasuk orang nang selalu ada di sekitar kamu. Kan banyak kucing nih di wadah kita nih lah. Maka pina baanakan terus kucingnya nih. Lagi gampangan. Nah, jadi jangan. Jadi kada apa-apa maksudnya tah. Anu, apa ngarannya, tajapai kucing kada apa-apa karena kucing itu termasuk nang ada di sekitar kita. Gitu. Misalnya pang jar, ada kucing menjilat makanan. Nah, itu tah kaya apa permasalahannya nih lah. Misalnya ada kucing menjilat makanan, kaya apa hukum makanan? Jadi modelnya kita panahkan dua. Kucing menjilat makanan, kucing minum banyu. Nah, itu tah. Maka kita nih hanyar nukar es buah durian misalnya. Misalnya datang kucing, dijilatnya es buah durian kita. Nah, lihat, apabila di muntungnya ada najis, maka najis itu banyu. Tapi bilanya di muntungnya kadada najis, nah, itu di muntungnya kadada najis, artinya kadada darah di muntungnya tah. Nah, maka suci itu banyu. Atau kita misalnya melihat, ini jar kucing nang ini tadi nang memakan tikus, ku melihat jar kucing nang ini nang memakan tikus. Tapi kan setelah memakan tuh kita kada tahu inya ke mana. Bujur pang jam 11 tadi kita melihat kucing ini nang memakan tikus. Cuma ini kejadiannya masalah menjilat ini jam 2 misalnya atau jam 1. Kita kada tahu kalau pena si kucingnya bakumur-kumur kah atau basikat gigi kah misalnya. Kalau kan kita kada tahu tah. Barangkali suci jua sudah. Nah, bapang ya hukum suci ya. Tapi mun ikam melihat kucingnya itu masih ada darah, lalu meminum banyu, nah berarti banyu tuh najis am. Maka itu tah tuh masalah kucing tadi lah. Nanti ke situ gin, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena jadwalakan membaca lah, jangan satu orang. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.